Tá cuasaí tríise bheith thuas seall híos seall godí seall Craobh Iomána Luimnigh de bútóirí fé hain caiim Mocheallóg agus bútóirí fé naideach Tobar Phádraig le gach le bóta as gach le chaite an dáin godí seo. Cuch chuch críoch dearfacht leis na báithí grúpa. Agus Nartspáis, Omarcus Báis an son, Feite ag Kevin O'Brien agus sin scór fear Lewis a chléis a tréis 10 second mar sin. Shane O'Brien, tuairt fé scór agus an taction dinta ag Shane O'Brien. Gilán a fechan te drone na postaí, fechan se. Réasúnta sásta le Shane san taction dinta ge. Agus sin mar seansú Aaron Schlitter a dúir sé fé na scór hen gandá dunig. Cad é sin mar fast a bhfuil deisir bhaid an so tá leis sin nasóg agus chuthir slé is fóriil a cad é mar fast ó Shane O'Brien. Brisise sí go deasa dro Tom O'Brien. Tá Tom fósamach leis pas láimhe deisir bhaid an a hamáil fad ón captain ach ar deir níétach Barry Hennessy fechan éach ar dhéanamh mar bhí Gavin Carey timppla méle bhaide agus well an adó dheirigh séite an so aige donna cho Callahan. The Formula Championship, you've so many games where we're trying to improve each game. We just kind of died off maybe in the last couple of minutes, and maybe we might have done the same today. So I think maybe it's something we have to improve on, maybe our last 15 minutes, whatever that is. As I said, just keep improving game on game, and we're in a quarter-final in 2 weeks. So that's going to be another competitive game for us.